Spraoi Liom le Sadhbh Devlin agus Tarsila Kruse a bhaisí. Do mo Leanaí, Lily agus Sewa. Gan sibse ní bheith an don scéal seo, Sadhbh. Do mo wathair duine, ma athair Augusto, be cefne go brach agam gud actrí le chéile, Tarsila. Seo linne wami sa luna, tan machine ama genta agam. Siar Leanaí go dtí fadó, fecamid dína saor an. Cínte sa mami, cá sihí mé. Díran sin bhuail an fón. Tá brónorm a luna sa mami, níl an tam go minis díra. Ní ró maithas bí sa bhisian ama gan mami, a bhí plán eile ag luna. Capi mé machine a dhéanaí an ibar fad do wami. An sin be neart ama eici bheag Spraoi Liom. An Gheobhaidh tú liom seo a gramú a wami sa luna. Cinnte, be me leat ag an coppla nóméid sa mami, a níor tháinig sí. An Gheobhaidh tú liom seo a dhearú a wami a ghlí luna. Cinnte, be me leat ag an nóméid a bhain sa mami os ard, a níor tháinig sí. Bing bong a bhí ag clogín an doris. Tá cruniú aga manis a stór sa mami. Bí ag léamh leor tomlín. Is gar go mé mar ré le Spraoi leat. Harín luna an nús an leor ba wó an shelf. Hitse de flab an urlar. Detil greengraf a mahas. Scapu fud na bhud iad. A wami a ghlí luna. A wami! Luna, tá mé an ghrithe, cad a te bhuait sa mami. Cé hí an chalín bog seo? Mise atá an sa mami. Fadó nuair a bhí me beag. Ba bhreil am Spraoi le mami bheag sa luna le hí héin. A conas is féidir dul go dtí fadó. Tes agam, an machine ama. Hannig Jerry le cruniú wami. Bhí cúnas omlin sa cha. Luna, a glísí? Luna! Tá mé an ghrithe sa luna. Cad a te bhuait? Tá mé ré sa mami. Siar Leanaí go dtí fadó. Fecamid dína saor an. Tá meise ag dul go dtí an fadó eile sa luna. Bé mami bheag an sin. Is bre le hí siúd bheag Spraoi, a ní bhíonn an tam riú ag mami mhór. Ó, sa mami. Well, an bhfuil cad agam sa teacht. Ba bhreil an bualú le mami bheag chomhaid. Ceart go leor sa luna, a den Jeffer. Díre an sin bhuail an fón. Níl an tam agam de sin inis sa mami. Seo linn. Bhrú luna an crepe agus a ré leo.